kenam atum tame gari tame bati tame ante lasi ningkan lito ningkan lephak ante bang kedam ante kipu tangte jo bang akrong kedam tame alak te tem tame longri kaprek longkar kaprek kedam tame lasi kedam keme kipu tame ante lasi bang avi nangji bang ram avi nangji sami tipur avi sa ram nangji pilongle ram aphan pilongle lasi jo de abun cheli mesen nangji arpi nang cheli mesen dak jikam iri jikam iri ra. Jo te labang kedam te ke ju tangte dang tang rehing tang ante lasi jo de. Tangte bipari klem atum bihari klem atum tame lasi jo de nang ante thuli tangte pala tangte thuli tame pala tame tangte lasi jo de bang bipari klem ini bihari klem ini minu kelong nangji meken kelong nangji. Ju Karbi aso tangte karbak. Tibang somai tongdun nang. Pin terang sarabu bang kethan ko. Somai along tongdun. Borjan angkanglong pini dak Balian. Ilitum ladak bang ke naka nara kedai. Itum japek jahoi along. Lasi dak isi bang ke Karbi atum, itum Karbi atum, Karbi atum pulote itum ke imethang alongri longpar sita isi akhei along bang dak ke kaprim prili bodim si itum pini dak ketheklong. Sitame laso angbong matha si ilitum Karbi akhei ke hako pename ilitum ke ajutang jubat choklim pen joni nelitum mathalo ladak Karbi Aron Barim Kache Amei KAKA pen ahin pen patirpi si. Laso ke patirpi along neliphan dak dim klong nangkarchak mane dim klong nangkepek bang ke Chris Rongphar alangli si pini ladak netum chingki chethanlo. Ahoklo labang ke nanglo dak bang ke ilitum laso ajutang bang prin prili pen pini virang nang ajutang ilitum dak bang ke ilitum paklang dam nangji, man pathir nangji pusi alangtum dak rong do-an a sorkari sorkaman rong asaru besar pen kethe keding kethe keri itum chingmai chingsai. Alangtum aning si angthin si si pini bang ke arjap pen pini nelitum dak Balian Langsangti pathu aklam along nelitum kimi mai ase Karbi Aron Barim Kache Amei ahin pen pini tarik Chiti 15 arni nelitum ladak nelitum pini karkli aphi sikdang ponlo. Pen non bang ke karkli aphi ta tang-etlo. Laso ketang ilitum Karbi atum hako pename ilitum ke tim pulo tangte ilitum ke himai sonsri pusi pulo. Hithi ketheng. Halatum bang ahe dung ke commerce pusi pu. Seta ilitum ke laso angbong si ilitum ke chir nok nuki nupak chu. Laso angbong pensi ilitum ke sonsi ponlo, laso konsonsi si Karbi atum ta methang ajutang choklim pusi pini bang ke tim himai si along. Laso tim himai si bang ke ilitum bang ke ilam iti si arjulong chok. Himai aman chojun ahut pote. Himai aman pupo phak angtur si pipi. Seta imek theklonei puke. Nelitum kiri tali pensi pini bang ke dak Balian rong. Nelitum so si akhiro. Laso si karkli along. Pini nelitum dak aning nangkethe ma nelitum ining kethe kechohang aluhi ta nangchetongdun do. Okor ladak Borjan chot kali. Borjan pen angtan atum anta dak nangchetongdun do. Lasi snon nangchetongdun ke pini ning chethanai nelitum Borjan along kethe kali. Ason athak si kadokave aphan ta puke. Professor Nobin Terang lapen non ke Karbi Anglong Autonomous Council along Karbi Language Board Chairman Nobin sir dolo. Ason athak si angtan pen nangchetongdun do. PWD neli, chairman. PWD Board Chairman Longsing Tokbi non sorkar along kedodun alangli ladak kadokave Karbi Anglong along tame kachari kacholom alangli kadok asi tin along kachepaduk abang pulo. Laso pini dak nangchetongdun nelitum ta ining thepiklo. Son athak si dak Borjan along bang ke akaprek kaprek nelitum ladak apar akethe kethe keding do dak. Dak la town committee vice chairman Sundor Ingti pen chenglok. Rong asar, ladak Karbi rong asar. Ladak Karbi Anglong along dunmeiphu Binod Ingti son athak nangchetongdun. Manja Bojar president dak bang Sarthe Ingti pen chenglok. Rat aklam akam klem abangphu Sondo Kathar, lapen dak kurusar do-an gaonbura kadokave pen anparta me ladak kachepaduk pini laso bang ke Chris Rongphar, laso nelitum kadokave pen chingvai pen, dak pen chingvai pen alangli patirpi ponlo. Laso ke patirpi bang neli pini bang ke lason athak ilitum japek johoi along nangkarjap a-leader aphan ke ilitum ke ansosi itum cherap chitudun si. Lason pini kai theklongle, laso pen kepaklang thek bang ke alangliphan ta sukamatha. Kadokave ta itum bang ke chorudun nangji. Lapen kedamtang ahut tame ladak bang ke Balian along ko-an aningkan lone tame Karbi ajutang jubat ladak lunkan ave, seta laso lunkan ta alangli bor-ilo. pu pachun ponlo. Laso Karbi Anglong a-CEM, EM pen chenglok kadokave kethe keding atum ta tangki tonglo. Lasi non kevangjilang along tame itum abang ke laso kematha along abang ke anuttin ta itum ke paisonglo. Itum ke asontin ahomoisa ta itum ke paisong si biding. Non Karbi atum neli isi pudeng abang ke Karbi atum abang ke the-ong angsong dam-ong. The-ong angsong dak apai biri ke ta ke plok tekang abang. Bang atum abang ke the-ong pu itum anatthusi abang ke dak ke nangkepet. Bang hopu apai biri abang chingtin klong. Itum alongsi pai biri. Lasi neli kado abang kachiningri abang ke itum ta non ke paisong chingpai thek nangpo. Laso paisong chingpai thek tu pate kethe keding atum si dang nangdo nangpo. Nangdolo te atoi ni dopo. Non abang itum ke atoi ni kave, itum rong asor atum ke duk kelak amatsi dak abang ke ining chethe thai ave, ani abang abang pini po. Akethe atum ke bang ho dak de. Lasi neli kado pen ta laso ateng si chiningri si pini abang anu si itum ke pachun nangpo si neli angsi lamthe ington pon. Kardom. Pini ready. Tangte kadokave aphan kechengsi akardom, kardom pajirlo. Lalo pini dak neli athihek nangsi, kopan. Pini nelitum non jun-etlo, dak nelitum Balijan along, Langsangpi aklam along pini nelitum Central Committee, KAKA ahin pen nangpingkhat ateng pen. Je nanglitum, neli amat ta KAKA alongsi do amatsi nelitum chingvailo je KAKA atum along lason ase karpi do. Amat neli akemang ke lasi neli pathek pen singthanpo, neli akemang thangta ave. Neli akemang ke ne kedamtang 2022 aningkan ta neli isi festival pachunlo, tar mane dak border along rat vang nangji, netum det un-elo pu. Laso akemang an ave neli dak politics pu ta kali, ajat ta kali, apani neli jongjong mata kedo-o pu kali. Seta ne patirpi nangkok titi abang ke ne langlaplo. Kapatirpi atum abang komhek titi. Kapatirpi pu abang pulote dak tangka maha ajat A to Z physically no ta hedi su anjoi o-e. Lasi ne festival ahut, festival kevan ta ajat kota kali dak Karbi Anglong arat atum nangpatheklong nang. Lapen pini la itum laso ase nangkarpi pusita neli thang akemang dak kali pini dak pini ajat ajat akemang ave arlo. Just ne abang ke dak nanglitum kadokave jo pini kachetong long ason. Laso kachetong aphansi lo ta dak vanglo pulote dak situation abang nanglitum ta chinipo. Laso aphan chot neli abang ke. Lasi neli pu abang ke kadokave ta ladak nelitum aphan ko-or nangpidun nangji border along abang ke. Dak ahem abang ke mame Dillai ta do ta po, HDP ta dopo nani, Amlokhi ta dopo nani, Kuligaon ta dopo seta dak border along abang ke isi a-wall lo itum. Laso a-wall abang ke kangthin dia abang ke, la abang ke neli nungver akam kalilo. Nelitum aphan lasi nanglitum kadokave nangcherapdun nangpo. Ba Karbi Anglong arat atum an nangcherapdun nangpo. Laso abang anvet lasi, lason nangpacherapdunji pulote, laso pini pini a-program abang dak vanlo pulote, Karbi Anglong arat atum jo pini le jo PWD chairman atum chetongdun longloklo. Itum language board chairman atum chetongdun longloklo. Lapen mami a-president nani bojar president itum kethe keding atum angselo pini itum dak chetong. Lasi dak nangthekdun longlo, oh, dak ke lason apuribek, laso a-situation. Laso abang mane Karbi Anglong along patheklong nang. Lapen ladak abang kadokave nangcherapdunpo, lason theklonglo pulote chethan chethanpo, laso abang anvet neli akemang ke. Lalo, lasi kadokave aphan chorolo pini an apor kekom pen, seta apor kachipi pen, dak nangchetongdun laso ase karkli along nangchetongdun lapen ase karkli seta mephun me-et pen kapachun long apot, Arnam along seta suri suri Arnam aphan ta akero chipisi. Ansose itum akhei ta pangtangthu nang, lapen border, ansose border along itum kedo a-Karbi atum aphan ansose pachingthur ponthu nang lapu ansi neli lam neta ingtonkok. Kardom. Pen neli lamthe isi nang-arjulang, nangli along la ala booth chairman, lapen language chairman, lapen jo ilitum along kethe keding la-an nangli along nangchetongdun. Pen nangli si kehanglo ma, mate bang aning arong pen, mane khei, Karbi khei pu kachinghon pen, lapen la team asi pu itum ta do, pen laso langdunji pu ajat si kevang ne, mate nangli jongjong pen si kehanglo? Ali labang ke ahoklo, athe mo penlo, related lo lahai ko, abang ke netum ke KCS along ta klem rapet. Non dak kachetongdun inut banghini atum pen he. Lapen amatsi lahai alam chethanlo, lapen laso team asi karkli abang ke, kaka atum abang neli mate kaka along he dolo he. Seta kaka atum along do mati laso ase Karbi kan kanvang ta arti mati. Amatsi labang ke neli si kachohangdun. Hadak pon sinang border along. Pu abang ke neli jongjong si chohangdun. Lo wa amat dak arat atum pen ta chingvailo. Dak nelitum ke aphai abang akompik. Seta dak Nahorjan to Longkathar an ke rong 12, non neli gaonbura chodet pen rong 13. Seta amonit abang ke 1000 an ta ave dei, chethan dak apot. Seta neli abang lasi alangtum chethanlo amatsi laso ase Karbi abang dak kevanji pu abang ke laso ase abang ke nahok le arti ta chok tahai. Seta ne abang ke ase Karbi abang ke isi mane a picture aphanlo. Seta mane ne abang ke monit abang dak vang nangpo dak laso apirthe along monit kaita mane kethe kere atum vang nangpo. Laso aphansi ne abang ke ke-em. Lalo ahok lo amatsi neli ke force aret puta kali alanglitum aphan he. Seta alam abang ne than. Son son hadak arkliji. Pu amatsi, oh, non ta kalang ke dak pini laso ase karkli ke theklongle pinpin dungsi pinang onglang pu pen. Lalo langdun ingtungduk pu pen kevang atum ta do. Lapen ajahak atum abang ke border kachinghon pen kevang atum lo. Lapen an majok ta chinghonduk mati. Border ke lasi laso pensi kevang. Si ne ipu abang laso apotsi kevang la alanglitum abang ke. Neli force le kehang pen lason abang kali. Tangte.